Oh iya ya. Kalau enggak, itu banyak, udah banyak pakunya. Pada ini orang cuma mata goyang katanya ikannya buat bakaran. Yang kecil-kecilnya tuh. Ini yang kecilnya. Kalau pengen bati mah ini yang kecil. Iya. Paling 200 Oh segitu deh. ini sebakul. Sebakul deh. Kalau pengen banyak batinya. Iya. Ada yang beli pengennya yang gede, pengen murah. Nah gitu biasanya. Yang beli mah maunya murah tapi enak banyak. Biasalah.